bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamar seis di december, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Gobierno di Aruba ta declara e siman di sinku pa nuebe di december como Siman Nacional di Integridad cu e lema Honra bo compromiso cu integridad. Ademas, Corte Comun a dicta sentencia, personanan di e mesun sexo tin derecho pa casa na Aruba. Tambe, trahadornan di Arubus ta malcontento cu gerencia relaciona cu structura salarial y a pone trabou plat. Y den internacional, e partido di futbol di ayera entre Brazil y Korea a wordo dedica na Pelé, despues cu a anuncia cu su salud ta delicado. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Nacionnan Uní a decreta nuebe di december como Dia Internacional contra Corupcion. Den kuadro di esaki, Gobièrnu di Aruba ta deklará e siman di sinku pa nuebe di desèmber komo Siman Nashonal di Integridat ku e lema Honra bo kompromiso ku integridat. Integridat ta algu ku Promé Minister Evelyn Wever-Croes ta konsiderá hopi importante. Por mira esaki atrabes di e énfasis ku a pone riba integridat desde Gabinete Wever-Croes uno, dor di inkluí integridat den un ministerio I awor aki ku Gabinete Wever dos, Aruba tin un minister enkargá ku integridat. Integridat ta algo ku ami ta konsiderá hopi importante pa nos pais. Ta p'esei tambe nos ta pone hopi énfasis riba dje. Ya den e promé gabinete ku mi tabata liderá, mi a pone hopi énfasis riba dje dor di ponele den un ministerio. I awor aki nan sigur ku nos tin un minister enkargá ku integridat ta pa pone mas énfasis riba dje. Tin hopi benefisio pa henter Aruba si nos tin un nivel di integridat mas haltu. Pero laga mi menshoná solamente dos. Mi ta kuminsá ku e promé, plaka. Di dos, konfiansa. Plaka. Ora bo no ta kana e kaminda di integridat, anto bo tin korupshon, e ta kosta plaka. E ta kosta plaka di pais Aruba, e ta kosta plaka di e siudadanonan i e plaka ta wòrdu konsentrá den un grupito chikitu ku ta benefisiá di e plaka òf di lokual ku nan ta hasi den e korupshon. Pues, e ta kosta hopi plaka i si nos por logra saka Mas tantu korupshon for di e sistemanan ku nos tin akinan na Aruba, e ora nos tin mas plaka ku por yega na esnan ku mas tin mester di dje. I e otro motibu importante pakiko integridat ta asina importante pa Aruba ta e tema di konfiansa. E siudadano tin konfiansa bèk den su politikonan i su gobernantenan. I no solamente konfiansa ku e gobernante ta hasi lo korekto ora tur hende ta wak, sino ku e siudadano por tin e konfiansa ku gobernantenan ta traha den interes di e pueblo di Aruba. Eseinan ta dos motibu ku pa mi ta prinsipal, plaka i konfiansa. Pero tin hopi mas motibu pakiko integridat na un nivel mas haltu na Aruba lo benefisiá tur siudadano di nos pais i krea progreso i bienestar ku nos ta buskando. Nos ta den rekuperashon i na e momento aki di rekuperashon nos tin ku pone mas énfasis riba e tema aki di integridat. Pasobra rekuperando ku integridat ta rekuperashon real pa Aruba. I den kuadro di e Siman di Integridat tabata tin e promé enkuentro organisá pa e ministerionan mes. Aki diferente koleganan di diferente ministerio tabata ta e presente pa atendé e seminario edukativo. De workshop was heel erg leuk om te doen. We moesten even opstarten vanmorgen, maar we hebben het gehad over integriteit op de werkvloer. Hoe kunnen we dat bereiken? We hebben het gehad over ons eigen morele kompas, want we kunnen hele theorieën vertellen over integriteit, maar uiteindelijk gaat het over ons eigen morele kompas in de zin van hoe respectvol, hoe transparant, hoe accountable, hoe reliable zijn we zelf. En vervolgens hebben we het gehad over hele praktische onderwerpen op de werkvloer, sideline activities, negoties. We hebben het gehad over omgaan met vertrouwelijke informatie, over het aannemen van geschenken en giften, over het omgaan met elkaar. We hebben gesproken over het maken van onderscheid op de werkvloer, pesten, plagen. Al deze onderwerpen zijn aan bod gekomen. Mi ta kere den e trabou ku nos ta hasi e ta hopi importante pa pone énfasis riba dje. Nos ta keda humano, tin biaha bo ta bo tin dudanan den loke ku ta pasa bo rònt, den loke ta pasa ku bo mesun, den bo mesun eksperiencia. Dus semper ta bon pa bo por ta na altura di kiko ta korekto si òf no i semper tambe hiba bo bo norma i balornan tambe den bo trabou na number uno pa semper bo por ta integro mirando vooral ku bo ta trahando pa e pais Aruba. Mi ta kere ku esaki ta algo hopi positivo paso nos gusta punta dede pero hopi bia actonan cu tin di haber cu integridad no tur nos ta riba e mesun liña y nos tin diferente opinion di kico ta integro y kico no ta integro den un situacion specifico y p'esey mi ta kere ta importante pa nos por keda papia di esaki. Manera mi ta bisa integriteit moet bespreekbaar blijven y awe tabata un bon momento pa hunto cu coleganan nos papia di tanto situacionnan en general y situacionnan specifico cu ta tuma luga y kico ta e miho manera pa trata y pa anda den situacionnan aki. Y cambiando di topico, awe Corte Comun a dicta dos sentencia, un di nan den un caso di Aruba y otro den un caso di Corsou, a base di cual parehanan di mesun sexo lo por casa cu otro den e dos paisnan aki den Reino. Na Aruba ta trata di un caso cu Fundacion Orguyo Aruba y dos hende muhe a entamá contra pais Aruba. Na Corsou ta trata di un caso cu Human Rights Caribbean Foundation y dos hende muhe a entamá contra pais Corsou. Segun e legislacion vigente na Aruba y Corsou un hende homber por casa solamente cu un hende muhe. Pero Corte a dicta awe cu no por exclui matrimonio entre parehanan di mesun sexo pasobra esey ta viola e prohibicion di discriminacion y otro normanan estatal. Di e forma aki, Corte ta cla riba e punto cu e matrimonio entre parehanan di mesun sexo lo no tuma lugar inmediatamente na Aruba y Corsou, pa motibo cu mester duna gobernantenan e oportunidad pa bringa esaki den casacion y adapta e leynan consecuentemente. Corte di Den Haag lo mester tuma un decision definitivo na su momento oficialmente y Gobierno di Aruba y Corsou tin te cu maart 2023 pa bay casacion, pero tambe nan por tuma un decision mas prome cu e fecha stipula. Awe Minister di Finansa hunto cu Directora di Departamento di Impuesto a reuni cu Comision Fiho di Finansa di Parlamento riba e Plan di Impuesto 2023 pa splica e comision riba varios pregunta tecnico cu tin di haber cu e contenido di e plan, entre otro cambionan, incentivonan y impacto di cambionan riba presupuesto y finanzas publico. Directora di Departamento di Impuesto, señora Luann Gomez Pieters, a brinda un presentacion den cual a bay ampliamente den cada faceta di locual cu ta e plan akinan. Mi na por a tuma un bista di locual ta bira tambe e compensacionnan cu e plan aki tin pa por yega na un sistema mas simpel y husto di locual cu ta e sistema fiscal di pais Aruba. Denter di e presentacion tambe a bai riba locual cu ta e critica cu a bin dilanti pero tambe e sugerencianan cu a bini di gremio pero tambe di locual cu ta Raad van Advies. A bai extensamente den locual cu ta e partinan cu a bin dilanti, cambionan cu a wordo haci y cu gobierno hinca den locual ta e documento cu yama e nader rapport. Ora ki nan lo keda na Parlamento pa por haci e preguntanan, nos lo haya esaki como gobierno y los no traha riba nan pa asina e ora eynan Parlamento por tin tur informacion y pa cu e reunion publico ariba esaki por wordo yama. Miembronan di Comision Fiho Financiero tabata tin varios pregunta riba e temanan cu ta regarda e plan di impuesto. Por ehempel e gebruikelijk loonregeling, por ehempel tambe si tin cierto cambionan, otro tipo di incentivonan y of ahustenan pa pensionadonan, kico ta e cambionan mas importante, kico ta e impacto riba nos situacion financiero of nos presupuesto. Nos ta mira e leynan, e cambionan di ley aki cu un bista mucho mas den uitvoering, si esakinan ta leynan, cambionan di leynan cu por worde ehecuta tambe den practica. A scucha tambe diferente puntonan cu gremio a trece dilanti, tambe e conseho di Raad van Advies, pa asina ey nos tin un bista mucho mas completo di kico ta nan reservanan, kico ta nan puntonan di atencion y a purba di tene cuenta mas tanto posibel cu e input di gremio, input di Raad van Advies y nos ta satisfecho cu e producto final ta un producto balansa caminda cu ta tene cuenta tambe ku lo bisa afsprakennan ku nos tin ku Hulanda pa ku un presupuesto balansá i òf surplusnan den futuro. Lógikamente nos sa ku tur kos ta pasá riba diferente leinan, no ta un solo lei, ta diferente lei ta bai wòrdu kambiá riba sierto komponentenan. Tur esaki konhunto ku e subida di 1% di BBO. Pero na su turno tambe a wòrdu spliká kiko tur ta e parti di kompensashonnan ku ta wòrdu duná pa asina pa foral pa sierto gruponan ku ta ban bisa den e kaso aki den un kuadro mas abou kiko tur ta e kompensashonnan ku a wòrdu introdusí pa asina yuda di biaha den un den ban bisa den e resultado final di e subida aki. Tur esnan ku ta ta presente ta tin e oportunidat pa hasi pregunta di biaha I nos mester bisa ku el a bai den un direkshon hopi tékniko tambe, dus e partinan di belasting, e partinan partinan di reforma ta ta pasa tékniko, no ta tur ku bo ta komprendé bon, pero ku hopi splikashon esakinan ta yuda pa anos tin un mihó bista di tur e kambionan ku ta wòrdu presentá. I ora nos bolbe, trahadornan di Arubus a bai den akshon di welga awe un biaha mas. Ademas, direktor di Arubus ta reakshoná mesora riba e welga di e trahadornan di Arubus awe mèrdia. Nos ta konta bo mas di esaki aki rato. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Wèl, pa mi integridat ta signifiká onestidat i un kompas moral hopi haltu. Integridat tin komo base onestidat. Dus un onestidat ku ta krea konfiansa den nos institutonan públiko, den nos administrashon públiko, den nos sistema hurídiko i den nos konvivensia ku otro. Un onestidat ku ta evitá konflikto di interes, un onestidat ku ta krea konfiansa ku e kosnan ta sosodiendo i e nashon ta wòrdu atministrá di tal forma ku tur Arubiano ta sali dilanti. Pa mi, integridat ta nifiká akto konsientemente ku responsabilidat, onestidat, transparensia i sin hasi daño na interes di pueblo en general. Integridat pa mi kier men hasi lo korekto. Hasi lo korekto den tur sentido di palabra, den kosnan mas chikito te den kosnan di mas grandi. I no hasi lo korekto so tin biaha, sino hasi lo korekto semper, in respekto unda bo ta, in respekto ku ken bo ta, in respekto si hende ta wak kiko bo ta hasi, si òf no. Hasi lo korekto, manera mi ta bisa, di mainta te anochi, hasiendo lo korekto den kosnan chikito te na kosnan grandi. Si esei ta e liña ku bo ta kana, pa mi esei ta integridat. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Huh? I awe den oranan di atardi trahadornan di Arubus a pone trabou plat. Esaki ta debí ku e trahadornan ta hopi malkontentu ku gerensia relashoná ku struktura salarial. Edmundo Marlin di sindikato sepa ta elaborá riba e mal disgusto di e trahadornan di Arubus. Awor aki nos ta sinta ku un situashon ku e direkteur sin. a sinta hunto ku e sindikato i diskutí e propuesta di mediador, entre otro e lump sum di 750 i pa nos diskutí e propuesta di dje di e salarisstructuur nobo ku nan ke bin implementá i e propuesta di sindikato pa nos purba yega na otro. E no ker hasi esei, anto el a gewoon disidí di implementá di 1 di december e salarisstructuur di Arubus i esun di e lump sum di 750 di lokual trahadónan no a apseptá. Trahadó a djis haña sorpresa riba nan salarisslip ku nan a haña e 750 ménos e belasting ku a wòrdu kitá fe dje. I esaki e trahadónan no ta apseptá i nos a pidi pa e trek in e desishon ku el a tuma di implementá e salarisstructuur di 1 di december 2022, esun di Arubus, i e lump sum. I si e no trek e, e ta bai verwagt mas akshon di e trahadónan pasobra tanten ku e dos partido ta na mesa ta negoshando, gerensia ariba su mes unilateralmente no por tuma e desishon pa bin implementá un salarisstructuur, tampoko un lump sum ku no tin akuerdo riba dje. Bo sa e situashon ta asina aki no. E desishon aki a wòrdu tumá den e siman kinanan kaminda e direkteur a disidí di implementá algu i e trahador a disidí tende. Nos ta mester tuma akshon awor aki pasobra lokual a sosodé kinan no por. Nos ta komprondé e situashon di e mucha di skol. Nos ta pidi nos disculpa p'esey, pero e trahadornan aki tin basta tempo ta luchando pa e situacion cu nan ta den y esaki ta e forma pa comunidad comprende locual e trahadornan ta pasando y mas aun e director ariba su mes unilateralmente a tuma un decision contra e proporcion di e representante di e trahador y e trahador cu no a duna ok pa tal decision tuma lugar. I relashoná ku e welga di e trahadornan di Arubus, direktor Edwin Mohamed a yama un konferensia di prensa pa asina su persona duna e otro banda di medaya. Dus ora ku nos a haya rapòrtnan nos a hasi nos trabou i nos a saka afó un di e struktura salarialnan ku lo komení komo e trahadó i empresa. Esaki nos no a hasiel sin mas sin pensa, anto djis tira algo riba mesa y nos a presenta, obviamente nos mester a presenta Raad, tambe tabata un trayectoria basta largo pa nos por a convence Raad di e structura cu nos ke implementa. Anto hopi importante ta den esaki, señor Hoek, den e structura aki no tin ni un empleado di Arubus cu ta bay atras den salario. Es mas, den struktura ku nos tin awor aki, no, nos tin 95 trahadó. Ocho di nan so tin kaminda pa krese. Dus, tur e resto a yega e tòp di nan skal. Dus aki ta algu tambe ku nos tene kuenta kuné. Den struktura nobo nos ta bai 44 persona ta bai tin oportunidat pa sigui krese. Den struktura nobo, unda nan por wak ey kiko ta unda mi ta awor aki, kiko ta bai ta mi top. Anto esaki e tin su kostenplaatje, e ta bai kosta e kompania mas plaka. Pero on the long run aki sinku aña bai dilanti mirando ku nos ta bai den vergrijzing, nos ta bai tin hendenan ku ta bai hende ku penshon, anto e gasto di personal aki sinku aña ta bai kuminsá baha. Anto esei ta algu ku e raad I aandeelhouder haya su mes den dje bisa ok ke plan aki nos ta wak ku obviamente ora bo bin ku struktura nobo ta bai kosta bo plaka pero ke e trayektoria di struktura nobo nos ta wak ku ey e sifrasnan ta mustra nos ta hasi fule berekening di dies aña largo kon e ta bai yuda e kompania baha e gasto di personal ku ta e gasto di mas halto ku tin no i aki nan nos por wak kiko ta e esaki ta e file no. Di Deloitte. Sa ki ta file ku nos a traha riba dje lunas largu fe 2021 e aña ki nos keda kla kuné. En bèrdat sepa a entregá un proposishon. No? E proposishon nan a entregá ta esaki. E dokumento aki ku bosonan tambe por risibí. Un dokumento ku obviamente Mi no por bisa mucho locual ke ta, pero e ta un documento bashí. I ora na mesa ku nos puntra sindikato sepa splika nos kiko esaki ta, nan no por a splik'el. Nan bin ku splikashon ku nos niun ta hende dia nos no ta komprendé. Es mas, e no ta ni serio. Pasobra den e den e salario struktura aki bo tin salario struktur I i J, unda ku J lo ta e hefe di I, pero e empleado ta bai gana mas hopi plaka ku e hefe. I nos a informá nan di esaki, i si nan tabata serio, nan lo a korigí esaki i mand'é bèk, pero te dia djawe nos no haña nada. E kambio ku ta bin no tin ni un empleado ku ta bai atras. Tur ta bai dilanti. Esunnan ku a yega na máksimo, bai yega bo máksimo, bo no por krese indefiní. Pero mayoria, 44 hende, lo tin kaminda pa sigui krese bai dilanti. Un grupo di persona a reuni dilanti warda di polis Nort pa asina pidi ayudo na comunidad di Aruba pa un persona cu ta perdi. Amigo José van der Linden ta informa cu señor José Sanchez di 74 aña di edad tin mas cu un siman perdi. Ademas el a informa cu señor Sanchez ta un pashent di Alzheimer for di 2015. E ta informa mas. Ta mas ku un siman kaba ku nos amigo, nos konosí ta pèrdí. E mener aki tin 74 aña di edat. E ta biba su so, e no tin famia aki riba Aruba. Anos ta su famia, anos ta su amigonan. Tur dia nos tabata perkurá pa e risibí su desayuno, su kuminda kayente mèrdia i tambe kuminda. Ku djasabra ora ku a bai anochi, a laga su kuminda, e no tabata tei. Djadumingu mainta ta bolbe pa dun'é su desayuno, e kuminda tei, e kas ta meskos habrí i nos amigo no tabata tei. Último ku a mir'é, ke men tabata siman pasá den e área di Ponton, e mes ta biba na Matadera, ke men nos ta pensa e mester ta den e área aki di nòrt, pero p'esei nos ta pidi pueblo, E ciudadanonan di e pais Aruba, por fabor, si boso mira nos amigo, nos conoci, tuma contacto cu nos, por fabor. Nos ta hopi preocupa. E tin 74 aña di edad, nos amigo Jose. E no tin famia aki. Por fabor, e ta sufri di Alzheimer. Ya desde añanan 2015 el a cuminsa perde memoria. Awor aki e ta sufriendo di Alzheimer. Ke men, nos no sa si el a come. Nos no sa kon e ta durmiendo, p'esei nos ta pidi por fabor siudadanonan di Isla Aruba yama nos si boso mira nan. Nos ke gradisí tambe e kuerpo polisial ku ta yudando nos, polisianan ta hasiendo un bon trabou den esaki. Awe tambe nos a tuma kontakto ku e Fundacion di Alzheimer di Aruba ku tambe mesora nan kier duna nan sosten. Pero un bes mas por fabor pueblo, siudadanonan di e Isla Aruba, Nos mester di boso yudansa. Yuda nos encontra nos amigo, nos conoci, nos ruman José. Por fabor. Te awor aki señor José Sanchez ta perdí. Tin varios persona a reporta di awa señor José Sanchez pero no tabata su persona. Pa cualkier informacion yama 911 of number shen. Y aki un rato Terence Ras ta cumpli cu e proyecto Leap of Faith. Ademas, diseñadornan multifacetico den e show di moda Meteo. Mas aki rato cu tur e informenan aki. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat. pa participa y gana premionan atractivo durante Magia di Pasco. Dianan di fiesta di fin di aña no por pasa sin bo panceta! Y nan te ya caba n'e lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Mata di Pasco mane cu bo gusta, mane cu bo ta wak nan aki. Cora cora pa dorna bo hogar, bo oficina y bo area di trabou. Entre mas lihé bo pasa, mihó. E prijs ta unicamente 23 florin pa un panceta. Wak bo no keda sin dje. Nijhofstraat 12, San Nicolas, te direccion di Ultimate Landscaping. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Algun tempu atras Terence Ras a priminti e komunidat di hendenan ku limitashon ku lo kumpli pa laga nan sinti maneho humano bèk den nos komunidat ku enfoke riba lamá. Awe ku hopi orguyo den un konferensia di prensa Terence por a presentá e proyekto Leap of Faith ku meta pa trese kambio inmenso pa hendenan ku limitashon siego i nos adultonan mayor. Terence Ras a splika den detaye tokante e proyekto aki. Mi deseo ta pa e hendenan ku limitashon eksperensiá lokual ami a eksperensiá, ku mi por a kana bèk dor di bai konstantmente den awa, pasobra mi ta enfatisá hopi riba e echo ta ku un be e awa pasa bo stoma bai ariba, e ta na bo mente un pis, bo ta sinti un pis ku bo no tin miedu di hasi promé stapnan bèk. Anto esei ta e komienso, un be bo mente ta trankil, un hende den ròlstul òf kualke hende ku limitashon ta safe, nan ta bai kuminsá kana purba kana bèk. Tur locual mi ta diciendo ki nanan y mas ainda ta locual bo ta haya den terapia gewoon normal riba tera. Ki nanan mi meta biniendo cu ocho equipments nan tambe cu ta yega klem e nanan cu bo por hasta exercise bo mannan, bo pia, no matter what di bo parti di bo curpa lo tin equipment p'el. Pasobra e pir ta gewoon stationary, anto bo un bes e hendenan di terapia cu kier duna terapia riba e pir por sa ki e hendenan yuda nan cuminsa cu nan terapia les y tambe di mes pa si bo bisa Nan ke djis bai diren lamá. Nan ke di sinti manera kiko ta lamá bek atrobe pasobra ami prome ku mi a kuminsá ku esaki mi ta keriendo Aruba lo tin menos ku shen hende por ta den rolstoel. Kaminda ku Jaldira mi a yuda mi chèk esaki nan ta riba 4000. Nos tin ku komprendé nan ta 4000 hende ku no ta sali fe kas, 4000 hende ku konosé tur programa di televishon ku tin, 4000 hende ku tin problema ku lomba, herida den nan lomba dor di drumi konstantemente riba kama, 4000 hende lubida lastimamente. I awor ki mi ta duna nan un chèns pa nan por sali bek. Sin laga afó nos hende grandinan tambe ku ta yasú un tempu no ta kana mas. Hendenan siego e ta bai hopi mas leu ku esaki. Mi deseo ta un bes nan yega e ribanan, esaki ta pa dos hende pareu wòrdu usa, pareu. No matter si bo ta halt, mi altura òf bo ta un baby. Mi deseo ta pa un bes nan ta e ribanan mi wak nan kara. Mi tin e plan kla kaba, e supos tin tres hende nan stand by pa Paso prome m'a kere ku mi mester bai tin yen equipment pa hinke den awa, pero nos a bin realisa ku di hero menos por doko mata hele full ku ta desarma kompleto. Ke men tur parti ta desarma ku bo por karga asta ku man mes sin hasi daño na lamá tambe. pa bo hink'é den awa i pon'é. Un bes bo pon'é stabil den meun laman ku bo ta bai pon'é aden, ku ta ta enkel esaki ta taha pa Baby Beach, e ta e haltura di Baby Beach pa San Nicolas i e no ta pa djis yuda hende trese e hendenan lokal so us'é nan tambe, pero e ta pa un boost ekonómiko tambe despues pa Aruba, pasobra Aruba lo ta e promé lugá ku tin ku ta ofresé un kos ku ta actually traha pasobra mi mester un living proof awe. Atelier 89 Punto di Bellas Arte Aruba a tene nan show di moda recientemente cu e tema di Meteo, na unda e publico por a disfruta di diferente diseñonan cu diferente artista a prepara p'e presentacion e anochi aki. Patrick Everon tin tur e detayenan. Recientemente na Atelier 89 Punto de Bellas Arte Aruba a tuma lugar un prestacion di moda titula Meteo Fashion Art Show. Aki a presta obranan traha durante tayer di moda y arte dicta pa e maestra artista Glenda Heiliger. E artistanan haya e reto pa diseña pañanan di moda y arte pa cumpli cu e tema di e anochi. Director di Atelier 89 Elvis Lopez ta splica un poco mas tocante Fashion Art Show aki. Awenochi nos ta tin un gran show di moda na Atelier 89 pa cera nos aña 2022 y asina kinanan sperando cu e aña 2023 tambe lo trece hopi dicha y prosperidad pa tur hende y pa nos tambe. Na awenochi nos ta presenta e mode show traha pa Glenda Heiliger cu yama Clouds. Anto den Clouds e artistanan mester a, diseñadornan di moda, nan mester a diseña den e sentido kico kico por ta nubia como bistimento, kico por ta e tempo como bistimento. Anto den e e problema akinanan Glenda hinca e tur e artistanan y a exigi nan pa nan traha obranan di arte, No moda solamente, pero obra di arte di moda, pa asina por mustra na e publico awenochi. Elvis Lopez ta menciona despues di dos luna di preparacionnan a logra presenta un show exitoso. Un éxito grandi, pasobra e ta ta hopi hopi pret y hopi hopi bunita pa mira con tur hende tin nan mesun pensamento kico moda por ta y kico por ta arte di moda. Asina ki nan den dos luna cu nan a traha den Mode Show awenochi nos a presenta un gran show y nos ta gradici tur nos sponsornan cu a yuda nos den aña 2022 y nos ta spera semper tur ayuda atrobe den aña 2023 pa asina nos por haci el e mesun grandi cu e aña kila. Pa aña 2023 sigur lo tin hopi mas di spera di Atelier 89 hunto de Bellas Arte Aruba. Esaki ta e ultimo actividad di Atelier 89 p'e aña kinana y na januari fin na cuminsamento di februari nos tin nos siguiente show cu ta filmacion y 3D unda cu tur hende por yama nos na sinku sinku seis sinku kuater seis dies tres y asina bin y participa y participa den tur e E openingnan aki y mode shownan manera awenochi. Ami ta Petra Iveron pa Telenoticia. Y mas aki rato hopi articulo di Pasco den e Creative Christmas Crafting Bazaar. Y den nos segmento internacional 40 persona a perde nan bida den un derumbe na Colombia. Nos ta conta bo mas aki rato. Surround yourself with the fresh aroma of Beep Ocean Spray Air Freshener. Relive the joy of being out on the open ocean with Beep for a happy, healthy home. Raza. Awa. Mira como e ta move. Bo no ta wak kon bo ta kore? Anto bo ta burachi? Mi no tabata sa ku mi ta bayendo asina duru, señora. Mi famia ta den outo. Wak kiko bo ta wei kousa awo? Úniko kos ku mi por pidi bo ta sòri, señora. Un beter di mas por stroba bo di yega cas. Ta consciente, usa bo Amigo Didi. The Winning Experience! Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellares Casino! Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wo! Deal di cash, gosa tur djadumingo den fin di aña! Y si bo ta durf, bo por gana mas! Ban dobbelo! Bless the cash, triplifica! Bless the cash, awe nochi mi placa ta sigura! Stellares Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador! Winning Experience! Feliz dianan di fiesta! Departamento Brio di Solo recientemente a tene e grandioso Creative Christmas Crafting Bazaar na unda expone y tene benta di diferente obra di arte traha na man dor di clientenan bou guia di e departamento. Pueblo di Aruba a sa di sostene e proyecto aki ora cu varios persona a presenta y cumpra diferente articulonan cu por a topa cu nene e bazar aki. Jacqueline Richardson ta conta un tiki mas ariba e resultado di e bazar. Pueblo, e comunidad a sa di sali masalmente pa bin apoya nos, cumpra cerca nos tur nos productonan cu nos ta traha. Cu nos clientenan na man, na tur, y tambe nos ta tin un parti chikito di Vlooienmarkt, pero nos kier a gradici inmensamente na e pueblo di Aruba cu a sa di acerca nos, a sa di bin cerca nos y pa a por bin yuda nos den cumpra nos nos cosnan cu nos ta traha, cosnan cu nos ta tin, nos bar di cushina cu ta bon surti tambe. Despues di basta un par di aña nos a bolbe logra di pone e bazar riba pia cu nos por a traha duro hunto cu nos clientenan pa asina nos por ta tin un tremendo bazar awe tres di december. Por cierto cu awe nos ta celebra Dia Internacional di nos hendenan cu limitacion, pues e riba e dia aki tambe nos ta bisa cu e ta un super gran dia pa nos, pasobra nos ta celebra cu nos clientenan tambe. E locualnan cu a wordo traha ta echt cosnan, materialnan recycle, mayoria di e cosnan cu nos a traha conhuntamente cu nos clientenan, nan a sa di verf, corta, tamponeer, Hasi ègt e gròve motoriek stòf, anto eri a nos a ferfijne i drecha tur e artíkulonan ku nos ta wòrdu traha ku nos klientenan. Pues nan a duna di nan parti i nos a kaba di drech'é, hasié un tiki mas bonita. Nos tin tambe ku despues si. Locual cu clientenan ta wak awe nochi cu si nan kier bo por pasa libremente cerca nos na Piedra Plat 97 A of bo por yama nos na 522 7858 y bo por comunica cu nos y asina haci bo pedido, bo order si bo kier mas di locual nan cu nos tin awe nochi. Y den nos segmento internacional, desgracia na Risaralda, Colombia, unda un derumbe di tera a tapa un bus cu 40 pasahero a bordo. Ademas, partido di futbol ayera entre Brasil y Korea a wordo dedica na Pelé, despues cu a wordo anuncia cu su salud ta delicado. Y Georgia ta prepara pa e di dos buelta pa dicidi e ultimo luga den e Senado di Merca. Fabiola Angela Hernandez tin tur e detayenan. Los votantes en Georgia volverán a las urnas hoy para decidir quién se alzará con el último escaño en juego en el Senado de Estados Unidos. El candidato demócrata Raphael Warnock y el republicano Herschel Walker volverán a medirse en segunda vuelta luego de que ninguno de los dos lograra los votos suficientes para alcanzar una victoria. Aunque esta segunda vuelta electoral no cambiará el escenario político en el Senado, determinará si los demócratas alcanzan la mayoría absoluta de 51 a 49 o si controlarán una Cámara de 50 a 50 con el voto de desempate de la vicepresidenta Kamala Harris. Pero más allá del resultado, una victoria demócrata podría consolidar al estado de Georgia como un estado disputado de cara a las elecciones presidenciales de 2024, mientras que una victoria republicana podría indicar que las ganancias demócratas son limitadas en este estado, explican expertos. Durante los comicios del mes pasado, el demócrata Warnock superó al republicano Walker por 37 mil votos de los casi 4 millones emitidos, pero no superó la mayoría de 50% para alzarse con la victoria, lo que derivó en una segunda vuelta. Ya se han emitido cerca de 1.9 millones de votos anticipados, una ventaja para los demócratas que suelen votar de este modo, mientras que los republicanos normalmente acuden el día de la votación. Desde Washington informa Belén Mora de La Voz de América para Telearuba. ¡Ay, Dios mío! Estas imágenes relatan la tragedia que vive Colombia luego de que una luz de tierra sepultara un autobús en una vía cercana al municipio de Pueblo Rico, en Risaralda, que dejó un elevado saldo de vidas. Con tristeza debo anunciar que hasta el momento 27 personas, incluyendo tres menores, han perdido la vida en la tragedia de Pueblo Rico, Risaralda. Solidaridad con las familias de las víctimas tendrán un acompañamiento integral por parte del gobierno nacional. La temporada de lluvias que se presenta en el país andino a raíz del fenómeno de la niña fue una de las causas del deslizamiento. Las labores de rescate en la zona continúan. Según las autoridades, aún hay personas atrapadas. Para poder ingresar al vehículo, estamos hablando del bus de Presa Arauca. Lo que se nos ha informado es que eh, hay tres personas eh, con vida una de ellas una menor que está atrapada o abrazada a su madre que desafortunadamente falleció. No, no es fácil porque además el clima no nos ayuda. Más de 10 heridos permanecen en los hospitales cercanos a la zona del desastre. Los cuerpos de las víctimas están siendo trasladados al Coliseo del municipio de Pueblo Rico para su respectiva identificación. Bueno, seguramente el fútbol y la gente le dio mucha fuerza a Pelé, que había dicho que apoyaría a la selección desde la habitación común donde se encuentra en el hospital. Antes del partido, él posteó una foto con su ex compañero Cito en Estocolmo, Suecia, donde Brasil ganaría su primer mundial en el 58. Dijo que caminaba en las calles pensando en cumplir con la promesa que le había hecho a su padre, ser campeón. Edson Arantes do Nascimento ha recibido muchos homenajes en los últimos días. Tras la oración de hinchas del Santos en la puerta del hospital, aficionados y futbolistas le han mandado incontables deseos de pronta recuperación. Su hija Flavia Nascimento sostuvo nuevamente que es muy injusto que se diga que Pelé está en estado terminal, que está en cuidados paliativos. Según ella, de vez en cuando ajustan la medicación, ya que no hubo una remisión completa de su cáncer de colon. Nada más. Que así sea. Que la selección brasileña siga dándole alegría y gane su sexta copa. Es lo mínimo que se puede hacer por el héroe de nuestros tres primeros títulos mundiales. Desde Sao Paulo, Brasil, Dan Sister para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi y Copa Mundial 2022 ta sigui djabièrna den e cuart final. Weganan interesante sigur lo tin djabièrna. Pues, no perde niun wega presente exclusivamente pa Aruba Bank, Telearuba y Setar, e canal mundial di Qatar 2022. Pasa un feliz anochi.